Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga myit ga law. Ya jan kaw na 2023 ning, May shata 26 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng a 2023-2024 hpaji ladaw, jawng jahpan bai hkap la nga sai shiga, wan hpyen hkrum ai dum nta masha ni hpe nta bai gaw gap ya ai shiga hte, Putao Tanja mare de Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt shang wa ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kaw hpaw sharin nga ai Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng a 2023-2024 hpaji ladaw Pre-College Program lung na jawng ma ni hpe mying jahpan hkap la hpang nga sai lam na chye lu ai. Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng hpe lung na matu myit lawm ai kajai rai tim, June shata praw 1 ya shani kaw na 15 ya nhpang hkrat ai sha, form sa bang ra na hte, MIED jawng lung na jawng ma ni a entrance exam htai ai lam hpe, June 20 ya shani galaw sa wa na re majaw, jawng lung myit lawm ai jawng ma ni nhpang hkrat ai sha sa du ra na lam jawng komiti ni kaw na chye lu ai. Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng kaw Pre-College Program, Diploma in Education, Dip.Ed Program, Diploma in TESOL, Dip.TESOL Program, Diploma in Teaching Chinese Language, Dip.TCL Program ni hpe sharin ya ai re. Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng hpe lai wa sai 1998 ning hta, sara hpaji sharin jawng TTS ngu hpaw sharin ya nga ai hpe, 2008-2009 ning kaw nna, TTC ngu ai sara shalat jawng ngu nna, ninggam shazaw sharin ya ai hpang, 2018-2019 ning kaw nna gaw, Mai Ja Yang Institute of Education, MIED ngu nna, ninggam bai shazaw sharin ya nga sai rai nna, dai ning na hpaji ladaw kaw nna gaw, tatut hpaji jawng ni hta jawng sara sara num galaw na ni hpe ning shawng jaw madung hkap la sa wa na re lam matut chye lu ai. Putao Lungsha Yang Tanja mare de Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni gaw, mare kata de shamu shamawt shang wa nna, mare masha ni hpe hkan san jep, sawk jep ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra mung mare masha ni grai hkrit tsang nga ma ai hpe na chye lu ai. Ya aten Tanja mare kata kaw na Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hte Pyithu Sit hpung ni dap shara wa jahkrat nga ai rai nna, mare masha ni hpe san jep ai lam, rim woi la let lam madun woi shangun na hpe hkrit tsang nga ai majaw, mare masha ni gaw shinggan de pyi n gwi pru hkawm ai madang rai nga ai hpe ginra mung mare masha ni tsun ai. Ndai ladaw gaw hkauna mam hkai sha aten hte yi sun hkauna galaw sha ladaw mung rai nga ai rai tim, mung mare masha nkau yi sun hkauna de bungli sa galaw nna, tinang dum nta bai wa yang mung, Myen hpyen gumshem dap ni san jep shatsang ai sha n-ga, nkau ni hpe gaw mare kata e hpyen hpung du nga ai lam, KIA hpe shiga jaw matut mahkai galaw ai re ngu nna, mara shagun let rim woi tawn da ai lam ni mung nga sai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw ya na zawn, mare kata ni hkan dap wa shara jahkrat nga ai gaw, masing nga nga mare masha ni hpe makawp ninggang shatai na matu yaw sing ai lam re hte, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de hpyen n-gun jat tawn da ai gaw, gasat gala byin wa yang, mare masha ni num daw kalang bai hprawng koi yen ra wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re. Lai wa sai March shata laman kaw nna KIA, KPDF Pawng Hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni Sumpra bum hte Putao ginra lam mayan ni hkan, gasat poi lang hte lang byin wa ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni gaw Putao, Lungsha Yang ginra ni de hpyen shamu shamawt ai lam grau law wa ai sha n-ga, mare masha ni hpe san jep jahkrit shama ai lam ni mung grau law wa ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai. Mung Myit Sinli ga Kuhkai ginwang, Namhpaga ginra, Deng 12 Mailum mare kaw, wan hpyen hkrum mat ai mung mare masha ni a dum nta ni hpe bai gaw gap ya nga sai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Wan hkru manghkang byin ai gaw, April 7 ya shana hkying 9 chyen daram kaw nna, April 8 ya jahpawt du hkra rai nhtawm, wan laja lana hkru ai re ai majaw, Mailum mare hta mung masha dum nta 100 daram nga ai kaw na, nta htinggaw 40 jan wan hkru lawm mat ai re. wan hpyen hkrum mat ai dum nta masha ni hpe ya aten, ginra kata ramma ni hte karum ningtum hpung ni jawm lit la yu lakawn nga ai rai nna, dum nta ni hpe mung bai gaw gap hpang nga sai re hpe chye lu ai. Dum nta gaw gap ya ai hta wan hpyen hkrum ai htinggaw 40 jan nga ai kaw nna, nta htinggaw nkau gaw kaga buga ginra de htawt sit nga mat wa sai majaw, htinggaw 27 a matu sha madung n-gun dat let dum nta htinggaw gaw gap ya nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Wan hpyen hkrum ai Mailum mare masha ni a matu dum nta ni bai gaw gap ya nga sai rai tim, karum ningtum alaw alam n lu ai majaw, lawan ngut kre hkra gaw gap lu na matu naw yak nga ai hte, yinna marang aten du wa sai majaw, lawan gaw gap shangut la lu na hpe mung mare masha ni myit mada nga ma ai re hpe mung, shi sawk Mai Jai Yang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.